Eke oporer proti sohanumormita bhab polson gurinei, adi at gurinei lok gora poribo. Senotte olode ei je amar Changma somajor moddhe denba pattoli duriye, dej jat tali dur sinde bhabona guriye, habil habiding Arunjit Chakma mohodoy, te je tara je uddog loi ham guribar sadon, siyen ama mujunge aro toma mujunge je share gurilo, siyen mui sangadik guri gom peyong ebong support gorongor. Hittey ei je ei bojor indi side-ot se dangor gurinei pani flood no oleyo, se ago bojor do oye. Te ejo song indi no obo gurinei ami hoi no pari. Hittey ejo bare jebo no jai oi. Hintu indi bade onyo jaga Arunachalo bidire biret pani flood oi jelogoi. Tara bohut hoy hoti oye tara de. Thik sei pani flood-ottun bajibatte amattun se dhoronor dol ekkan uddog lo puribo de. Jodi se dhoronor dol uddog no lole, haje amare hono jone rokke guri dan noi. Nijettun nije rokka gora puribo. Nije nije bile rokke guri paribo, siyan noi. Hittey siyan noi hongor? Ega bole bol noi hoyede. Ega sojjo tel noi. Ikko sojjottun tel peri pare de oni. Gai gai ikko manuj hajar bol thai bilinei mui boli hoi pare de oni. No pare do. Ei senotte olode amattun hi gora puribo? Adam baine, adam baine ja eriye je jiyen pore, se onusare sur gurinei judi tumi ekkan adamo banne guri adam banne 15 hoite 20 bo judi poddai lage parode oi, se loge judi baj dubo 3000, 4000, 5000 judi baj dubo lage parode oi, se sere sere judi aro sini gaj, damuri gaj lage dode oi, tole goda Dil nodi enot Dip Sagala, indi Dayun Sagala, ehul uhul, goda ibar din oi jabo, siro sobuj oi jabo. Senotte olode je somosto suguri gajchun ami lageyei, igun jodio ba amatte ham donde oi, suguri gajchunottun olode gorom, sangadik guri gorom de. Ei aro sakkong gaj, Mizoramot, Tripurat, Bangladeshot sangadik guri sakkong gaj agon de. Sakkong gaj jara hoye madir je somosto roj age, bekkani suji loi de. Madi ani ekkere hi gore, nada gore de aji. Thik sedokke suguri gajchun olode madir urborota bekkani suji loi. Senotte olode din din, din din ama Changma area madir urborotagani olode homi jalloi. Senotte olode ikkunu hetteti gurile daru deyo pore. Daru no de bade honokkan hei no pai ar ikkunu de. Ago dinot jiyen gotto sa hissu de no pore. Sokkenedi, ei senotte olode ikkunu dinot daru no dile honokkan hei no pai, ek kg gurileyo hei no pai de aje. Ei senotte madir urborota komi jiyegoi de. To jai hok, 25 sodhormo pran, sodhormo hito sidai udai kagon. Dej jat no bajile dhormo thebo hudu, ei hodagan je hoyong. Amattun age hi gora poribo? Dhormo anor side no gurinei Sib Sorono hoda onusare jatto side gorana dorkar. Hittey amar jatto din din bohut lore lore oi agi. Jidu odo sat lore lore oi agi. Haje amattun hi gorana dorkar age, eke opore proti je moitri bhab poson gurinei amattun solafera gora poribo. Ebong ki dej jador ham gora poribo, jat paledor ham gora poribo. Ar jodi ami se dhoronor ekota jodi onei oi ham guri nw paride oi, tole ama Chakmar jatto din din tole puri thebo, tole puri jebongoi. Amare sittun tani tuleye hono jon no pebak ebong tani tulana sombhob o no obode. Ei senotte olode ei je dej jat no bajile dhormo thebo hudu oyede. Ei je jodi amar jador ostitto majara loi jai oi, tole sokkene edekke jagat shanto bhabe niribili poribejot dhormo achoron gorana sombhob no obo. De, ei senotte olode ei je Arunachalo bidire Khamti jagat jele tarayo subul Buddhist, Simpu jagat jele tarayo subul Buddhist. Edo jodi Changma area jodi sele male Changmaguno subul Buddhist. Hintu hoyekkan jagat dega jai de Changma sere Bangal, Bangal sere Hindu, Hindu sere Tibire, Tibire sere Mog, ei Bangal, ei sedokke gurinei goda hi obo? Iye oi jeyegoi tara, mixture oi jeyegoi. Hintu dhormoani alada alada age. Te idu Changma area bidire somile, se dhoronor bile Changma adamo sere sere Christian mosjid, girja age, Musulmano mosjid age, se dhoronor dega no jai. Changma area somile subul Changma, subul Buddhist, bekkani olode hi hom ba Bihar dega jai. Senotte olode Uposit Sodom Pran Dayok degon. Ei je dhormor je ekkan sadinota age, sei dhormor sadinota bana bile bhantegune rokke guriba. Dhormor je ekkan pobitrota age, dhormanor pobitrotagan je bana bile bhantegune rokke guribak ta noi, tomattuno obodan age do. Tumi judi bhantegunore rokke no gorode oi, tumi ei Changma somajot Changma bhante gori udibar judi sei sujukkan guri no dode oi, tole edekke jagat dhormor pobitrota rokka gorana bana bhantegunor pokke sombhob noi. Senotte olode dayok dayika ebong bhikkhu songho uboye milinei amattun dhormor pobitrota rokke gora poribo, jador ostitto rokke gora poribo. Ibe olode ikko uddesik sotto, Buddho murtibo ai. Ibere pujo gurile nahi jettoman punyo obo, tattun odhik punyo obode jodi bot gaccho, bot gaj lage luga se bot gacchore pujo guri pari. Sekke guri hoye di age. Ei senotte bot gaj lage luga se bot gacchore songrokkon gorana punyo oide bej guri. Tar karon hitte, bobissotodi Arjo Mitro Buddhore lagot pebatte je dochchan hormo guribe boiyot lega age, se dochchan hormor moddhe ei gaj lagana siyen ekkan. Por bani dena, rega bani dena, pot bani dena, iyen ekkan ekkan je punyo ham je, na bile se pot gajcho lagele tomar punyo no obo siyen noi, punyo obode tomar. Aro jodi dole pakka guri gurai songrokkon guri parile, pujo guri parile, ei sokkene bej punyo obo aro. Siyen ekkan dol ham sede, te senotte dol jai hok, uposthit sodom pran dayok dayikagon, ei punyo haman gorana ebong ki je bot gaj lagebatte je uddog loyo, iyen share gorana sujug oye ekmatro Tissa Bhante, te iyot dirgho 17 bojor, 17 bojor do hoyo de o, 17 bojor tene tei, te iyot gelle bojor ei je amattun odega oi jiyegoi, ecche dinno, sei dinno idot tulinei tar ugure je ecche bhikkhu songho pan gurinei Buddho murti dan, songho dan, ostoporiskar dan, kolpotru dan, bibido dani bostu dan guri diye oye. Te jodi hono jaga jene je jonmo grohon gora udi oi, tar uddije ecche ami je punyo dan guri dir, ei punyo pene pei tar sukkan uttorottor briddhi sribriddhi lab ok. Bego seje nirban lab guribar hetu utpotti ok. Bhikkhu songhor torobottun ar goda dayok dayikar torobottun sroddheyo proyato Tissa Bhanter odi gurinei bekkune tinbar sadhubad dinei punyo dan guri. Sadhu, sadhu, sadhu. Te bego sejedi mui ar bisses lamba suguro hoda batta no hong, jodi hoda honar hoidene bekko moddhe mui arekbar bhikkhu songhor torobottun khoma dristi orjon guribattei prarthona gorongor, ebong tumi bekkune nijone songsodon guriba bilinei ditiyo bar, tritiyo bar iya jagat aninei erokkon song je hodagani holung, jodi grohonjoggo oide oi, tumi grohon guriba, sokkene mor kolyan obo, punyo obo. Ei punyo soho mor jonmo jonmantoror somosto dhanomoy, silomoy, bhabonamoy, kusol kormor punyo rasi, 31 bhumondolot jidukkun poran bola agon, bek poran bolagunore moitri sikke dan gorongor. Ei punyo rasi pene pei bek poran bolagun sugi odok, dugottun mukto odok. Jara tumi songho dhormo sobhat ongshogrohon gocchogi, tomar bekkunor bektigoto jibonot, samajik jibonot, paribarik jibonot boyhin, rokhin, ontorahin, upodrobhin, bipodhin guri dole suge santiye solafire guri paro para. Mo bektigoto torobottun ar bhikkhu songho torobottun moitrimoy ashirbad gorongor, se loge Bhogoban Buddhottun tobona guri dongor, ontime nirban sompotti lab guri paro para, ei kamonagan gurinei mor jiyen ekkan hoda iyot tuje dilung. Sadhu, sadhu, sadhu.